yang biking subur. Jadi seng layak katong di sini minum, mandi, samua pake samua. Iya, Bapak Jun, jangan pemerintah kota. Jadi katong perlu sampaikan bahwa katong bukan karena apa, tapi katong di sini sumber hidupnya ada di air. Katong sudah ada di sini, tapi katong seng ambe di air, ya, satu, coba dong periksa. Pemerintah seng pernah perhatikan daerah ini. Iya, beta seng tahu dari situ, nanti katong entah itu yang siapa yang koordinasi kan katong seng tahu. Iya. Iya, jadi ini belum tahu sampai koordinasi. Misalnya dibilang ada pasien di sini, katong juga Ini semua warga di sini pakai air tanah, bukan air apa. PDAM padahal katong sumber air di sana nih. Dan ini kalau keputusan TPU, Ibu, itu sudah orang meninggal yang kapan itu sudah tanam di sini. Pemerintah kota dalam hal ini dia bikin pertimbangan mau bikin rumah rusun. Dia punya rencana itu rumah rusun. TPU itu sama sekali seng ada keputusan karena areanya kecil. Kenapa sampai pemerintah seng pernah perhatikan PDAM di sini? Kan kondisi mendesak dari tinggal main sorong saja. Iya, iya. Tahu lah namanya manusia tersesat ini kan. Nah, bikin kunci sudah. Jadi kalau mau tanam mayat, keputusan kemarin itu yang dua orang itu masuk di atas. Kenapa dong tanam di pinggir? Karena tanah Pemda ini balong dong lapas akang batas yang mana. Sehingga Ongko Fat sendiri pun balong lapas batas tanah Pemda di mana. Jadi artinya belum ada keputusan deal. Ya lai, Bapak dong pulang jua. Artinya, kalau dilihat juga kan itu persyaratan untuk pemakaman COVID ini jauh daripada pemukiman masyarakat. Sedangkan ini ya dekat dengan masyarakat. Kalo mau taruh penyakit par masyarakat kan? Kalo mau suruh masyarakat di rumah kan baru berarti dalam kita di sini yang kena COVID itu. Orang gila itu yang kerja begitu. Iyo, Ibu dong bale jua, jang sampe tasuruh masyarakat dong bakar oto. Iyo, bale jua, bale jua, bale jua, Ibu dong bale jua. Katong masyarakat juga, katong karena... Oh iya, sudah, sudah, bale jua. Pokoknya mobil kesehatan, babin, babin, babin. Sudah siap. Maksudnya katong mau kaluar sudah. Kaluar sudah. Ini Bu Dokter di sini, nanti kita Bu Dokter yang bisa lihat. Saya ada urusan saya, saya ada urusan sini. Masalah ini katong seng tahu. Mana sudah? Seng tahu. Katong paling anarkis skali. Kau bakar, coba kau bakar. Coba bakar. Bale, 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 bale. Bakar, coba bakar. Kita boleh kau bakar. Ini bakar. Coba bakar. Coba bakar, coba jangan bakar. Coba lihat, siapa yang jago? Siapa yang jago, siapa yang jago? Sudah, mana sudah? Mana, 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 mana? Kalau masalah tempat ini saya boleh. Ini punya. Tindak begitu, kamu tanya masyarakat. Kamu tanya apa, ada pernyataan ini, mampu. Ini daerah apa jadi dikacaukan apa? Eh, dengar sini. Pele akang, dong seng ada barani kubur di sini. Ya, ibu di atas bilang kata ibu. Nanti akang pung hal-hal lain itu gampang. Ibu mari, ya, ada. Seng ada. Seng ada, seng ada. Sabantar biking apa ni, ambe tiang listrik itu la pele akang. Hei, ambe tiang listrik itu la pele akang. Ambe tiang listrik itu, tiang listrik itu. Ambe tiang listrik itu lari. Ambe parah tiang listrik itu lari. Ambe langsung ke tanah plastik, plastik. Mari, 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 mari. Mari, mari, katong pimpin balakang. Mari, pimpin balakang. Dia mau pergi. Ini akang sudah pasang ya, apa? Mana suara? Hah? Mana suara? Belum ada. Ini dong datang hanya survei sa. Ini keputusan-keputusan pemerintah kota dalam keadaan kondisi terpaksa. Ini namanya keputusan terpaksa. Karena ini